pada pingsan. Mau dengar ini lisan, cobalah diulangi. Dengar ini tulisan, sebut kita tukang pos karena pembawa pesan agar semua orang akan cepat terkesan. Rupa terdengar bangga, dia kata lirikal. Mereka apa mau kirim track, itunya ndak maksimal. Duet deng tape ade yang masih anak spanggal, biar flow berantakan tapi lirik optimal. Selamat tak kenal rapper, baru ini satu. Otak tak isi kapas, tunjung kepala batu. Kalau ulang kirim track, kasih lebih bermutu. Jangan sembarang rujuk, akhirnya usus buntu. Oke tenang-tenang, nanti pindah verse kedua. Kita main punchline wordplay tambah metafora. Kumpulan para homo dengarkan dengan seksama. Bukan pandang ngoni rendah, cuma orang nyanda sama. Oke maju satu kandang biar kita vaksin. Pakai sepatu tinggi banci bersin itu hak sim. Hitung kita amal untuk para rapper miskin. Bawa pulang metafora macam ini raskin. Tujuh nyanda setuju ini track punya tujuan. Apa ditujukan bertuju pada satuan. Ulangilah hitungan tertuju untuk kalian. Satu-satu ngoni maju bawa induk sekalian. Sorry ndak ada chorus di bar verse kedua. Malas le mau bakurus cuma deng anak gua. Mengana dia sapa ngoni biar josa muak. Fakta yang cari nama sekarang sudah terkuak. Spesies burung beo nge-rapnya di depan mic. Sudah jangan baleo untuk cari sebuah like. Seakan ngoni bungkam macam tak punya komitmen. Putar isu tak jelas, campur bumbu komat komitmen. Sekarang masuk band, sungguh tanda sangka. Kekala tiup dulu baru coba kasih rata. Tracknya kurang merica, lengkapi rampa-rampa. Kurangnya bumbu lagu, tak tahu rasa apa. Sebut kita kutu buku jadi ndak perlu kubuk. Lawang otak buku-buku cukup kita joso rubus. Tel ambor kosa kata liriknya terburu-buru. Ndak sadar nih kutu busu baru di ujung kuku. Ndak perlu minta jalan atau pasang lampu hijau. Tak tunggu ujung jalan pahami ini lebih jauh. Terang-terangan lirik sampai ngana lias silau. Kalau distract dengan kita poles lirik yang berkilau. Tunggu ada rima masih berakhiran dok. Karena bodeng go itu sama deng bodok. Mau lari dari cerita lompat track rupa kodok. Mungkin otak rada gila tolong periksa ya dok. Sekarang dia rubah taktik senjata untuk serang. Aang kita engleng itu harap diserang. Rapper dungu cari rima merendah bisa diserap. Renungi perkosa kata barulah anda serap. Coba ulang kata asip pulang tanya dulu mama. Rapper Bali tak bantai dari kuat cari nama. Geng geng dem em deng flow meng meng. Track pertama ampel lapis takunya beng beng. Songana congana bekeng rima akhir low low. Mereka apa tutup rima so jadi deng dok oh oh. Hip hop jadi apa ke depan banyak rapper amatir. Buka rima kata.com kon cari DP akhir. Fuck you.